Minister pa phat in lahpeh ta diuvin ama phat kahin pe tan ahi. Amasapen tah in Pathen in phat pha eipeh uva, isah tah u, idei tah u, icha inauvin eina dalhau hen hijongle, tunia hitabang ama hetjing le dinga thil ibol thei ding jeh uvin phat pha eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Gol le dai, chule kin dang dang te ho jeh in kino thei chu ahin, hijongle kino behseh jong hi thil akibol khel nom jin. Hichun aphat dungjuiya ahithei dan dan a noma ikimanchah diu hitante ti chu Pakai mina ahung kikhom te ho jouse kahin tem kit uvin tin, chutoh lhon a chun lhansong chungchang iti tenga le hin agom lam tah in sei leu hen, thil kibol jouse hi ajeh bei a kibol hi khatcha aumpoi ti chu avel a igeldoh kit ding uvin kahin tem kit nom uvin. Chuti ma a chu lhansong kiphut kiti jong hi mi khat athi teng le athinu ham, athipa ham, amel mu jing na dinga adalhah insung miten angailut vetsahna ahi, hiche lhansong hi ana phupeh jiu ahi ti chu imu uvin ahi. Hiti hijeh chun Jacob in jong a inneipi angaitah Rachel athi chun alhankhuh chunga hetjing na dingin hiti chun ama hin angailut vetsahna nan lhansong hi ana phupeh e ti chu Genesis bung 35 chang 20 na chun imu uvin ahi. Chutoh banjom a chun Bible chang sim ding kanom in, Joshua bung 4 chang 2 a pat in chang 7 chan gei chu sim leu hen. Phungtin a konin, mipi lah a konin, pasal 12 lhengdoh uvin, chule amaho chu thu peuvin, lang hitin seijun, Jordan vadung lailung thempu ho dinna akeng chutpha laitah uva kon khun song 12 ladoh uvin lang, vadung gamlama khun pugal kaijun, chule hiche song ho chu tujan nagihna mun uva phut uvin tin seipeh uvin ati. Hichun Joshua'n jong phung khat cheh a kona pasal khat khat alhendoh sa mi 12 chu Israel chate lah a konin akoudoh in, hiche mi 12 ho jah a chun Joshua'n aseipeh in, Pakai na Pathen u kitepna thingkong masang Jordan vadung lailunga khun kijot uvin, chule nangho mi khat cheh hin nalengkouva songtum khat cheh Israel chate phung jat dungjuijin hin pudoh uvin lang, nangho lah a hiche hi melchihnan um jingin tin, khonung teng nachateuvin nahindoh uva, hiche song ho hi ipi tina kiphut ham tia nadoh tenguleh, nanghon ajah uva naseipeh diu. Pakai kitepna thingkong masanga chun Jordan vadung twipi ana kitingtan hel jengin, thingkong chu Jordan agalkai penin hiti hin ana kitingtan jeng thei jin ahi, natiuva hitia chu Israel chate dia hiche songtum ho hi a itih chan geija melchihna a pang jing jeng ding ahi ati. Pathen in athutheng isimdoh ibonchauva din phatthei eiboh peh u hen lang. Isei ma bang uvin, Jordan vadung agalkai ding uva chun, ahilouva le, hiche chun ipu Joshua chun Israel chate in abol ding u, chule Pathen in apuihoi dan ho, athilbol theina, Pathen thahatna vanga Jordan vadung te ho, ahilou le twipi san te ho, ahilouva le Egypt sepai te ho a kona ahuhdoh te ho chu hetjing na dinga hitia chu ana bol ahi ti jong chu hiche lai chun imu tauvin ahi. Chujongle eihon jong, chule ipu ipa teuvin jong achesa phat in ivet na hile hin, thil hi melchihna dinga asotna hetthei ding ti tohgon aum tenga le hin song ana phut jiuvin ahi. Ajeh chu amaho gel a chun song hi alhou pen dan a ana gel uva. Chule hiche thil ijakai hetna melchihna a ana kibol ji ahi ti chu imu uvin ahi. Chuti ahi toh lhona chu eihon jong injoa isei ma bang uvin, icha inao ham, inu ipa ham, iji ham, ipasal ham, ingaitah isahtah in eidalhah tenga ahile, ama hetjingna dinga amel chu kimu tahih jongle ama mel a mu jing dinga chu hitia hi song ho hi, lhan songte ho hi ina phu jiu ahi ti pa chu avel a iga geldoh kit ding uva, isei kit u hintin, chutoh lhona chun tunin jong Nemdeilhen jong hi anu apa chule a insung mite hon agelkhoh mamau, angailut mamau ahi jeh chun, ama mel tah chu mu thei tahih jongleu, hitia chu ama hetjingna ding le angailut nau vetsahna a chu tunia hi amahon jong lhan songte ho hi ahin gondoh piu ahi ti pa jong chu avel a iga seidoh u hintin, chutoh lhona chun keima in hiche laiya song ho hondohna kahin neipai ding hitan tin. Isopiu, icha inaovu, Miss Nemdeilhen, Deilhen, ama mel imu tahih un, hijongle ama mel a mu jing dingin, a itih a pah jing dingin, Pakai lhacha keima Reverend Kamboi Chongloi, Pastor, Central Church, Mongkot Khopi in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, hiche lhan song hi hondohna kahin nei ahitai, Pathen in phatthei boh hen lang. Pathen henga taona hin nei inge. Atonsotna kikhel tih neilou, hingjing kapa ngaitah mai ka Pathen u, nalungsetna nachate neichan nauva, tuni in kasah tah u, kangai tah u, Nemdeilhen, Deilhen hi ahinkho um tahih jongle, anu apa, asopi unao chengin angai mama uvin, alungset mama uvin, a-it mama uvin. Hiti hijeh chun Pakai, amahon jong hetjingna dingin, melchih jing theina dingin, angailutnau vetsahna in, lhan song jong ahin dopeh thei jun kakipah uvin namin kathangvah un ahi. Hiche hi nangman phattheina boh a, hiche lhan song ado angailutnau avetsah nau hin amaho insunga jong kingailutna apunbe jing theina ahi a, chujongle hiche song jong hi Pathen nangman navenbit peh kit uva, asuse nom, ahilouva le hitia chu engset man, ahilouva le gitlou mana bolse nom aum khah jongle Pathen nangman navenbit peh kit dingin nahenga katao kit nalai jun ahi. Pathen nangman hiti chun phattheina boh a, hiche nangman navenbit peh uva, chule insung mite a dinga jong phatthei channa, chujongle hitia chu achanu vin dalha ta jongleu, asopinu vin dalha ta jongleu Pakai, hitia chu amaho lungthima jong hiche lhan songa kona angailutnau hi, avetsah nau hi bulhingset ahi jingna dingin phatthei boh din nahenga katao kit un ahi. Ijakaiya phatthei eiboh jiu Pathen nang nahin, hichun kakipah uvin, namin kathangvah uvin, mabana jong insung hi nangman navil a, phattheina lhingset nachan a, hiche lhan songa kona hi amahon lungmonna, lhamonna anei uva, akilhep uva, nangma lam anaibe theina diu le nangma lam a hatah a pan alah be theina diuvin phatthei boh jotan tia eingailu uva, eilhatdoh uva Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Achunga kisun hi keiman hin simdoh inge. Vanchoi Deium, Miss Nemdeilhen, alias Deilhen, 19/4/2022 to 9/5/2024. Vanchoi, ka it, ka Deilhen boi, thongnu neise jing, ka lai, ka bang thei poi. Nachin ngai chun le jo ngailou banga khulsen tonglam najot hi, o kave ngam poi. Singsung luma huilhum lou ding, min bang peng lou himai le chun, kanom e boi, damlai namel mu din, deilai chan ta jongleng. Somai lhaisela khulsen, damnoi najalna chunnu silung, oimai tange, chetan boi, chemai tan. You are too well loved to ever be forgotten. We miss you deeply. Navanglai ni achom ngeije. Inaugurated by Reverend Kamboi Chongloi, Church Pastor. Edited by Apa Kaise Singson, Anu Lhingneithem. Dated Mongkot Khopi on 18 May 2024, Saturday. Hiche lhansong insung miten ahin phu hi koitabang khat engset manham, gitlou manham khat na asuse, asubal um ahile Pathen le mipin achung thu tan hen lang. Ahinla aphajo cheh ding le ahilouva le hitia chu hetlou le tohsoi jeh a um a le Pathen le insung mite le mipiten ngaidam tahen. Keima phat hichan chu tante, kakipah in ahi. Kipa umin, Minister pa phat hung kichai tan. Tuin vahchoi la sa ding Pa Thonglen, aman vahchoi la ahin sah sunga hi koitabang pahvui koi nom um ahile aman vahchoi la ahin sah sunga hi ini koi soh kei diuvin ikihetsah uvin ahi. Tuin Pa Thonglen phat kahin pe tai. Hello, hello. Pathen loupina ding le Nemdei lhen adam laiya asah khamkham, ahet khamkham ana sah jing chu Jesu nei hinna nom ti chu insung mite a kona deilhen ahi jeh in avela kahin sah doh kit ding ahi. Ka track choi pa hoi lang gei doh ahitai. Chukit le kasei be nom khat chu kei hi tu la kasah chai chai le hin, loilam kot langa program kanei jin, samsao ho koma, hichun, insung mite ho hin, tengle houbung mipite hon nahetthem diu jong avel kahung tao kit in ahi. Jesu nei hinna nom kipana thugu chu, ka lhagao monna eipe. Jesu nei bou kipana, Jesu nei sina bulpi, Jesu nei haona bukim, Jesu nei chu vannoi toh kikhenna. Jesu kanei hi sei, choi le ngei vannoiya tahsan nan kamuchen tai. Athina mel cross sunga, Jesu nei sina bulpi, Jesu nei haona bukim, Jesu nei chu vannoi toh kikhenna. Jesu nei hinna nom, mihao ten nei jou lou. Miching hon ahethem poi, hoijeh a dang sa hintem. Jesu Jesu nei jingna bulpi, Jesu nei haona bukim, Jesu nei chu vannoi toh kikhenna. Van Canaan ka in ding, leiset ka kholjinna. Aigupta a hat tanu, ka Lal Jesu nei puiyin. Jesu nei jingna bulpi, Jesu nei haona bukim, Jesu nei chu vannoi toh kikhenna. Kipa umin, vahchoi la ngaitah in sahpeh u Pa Thonglen, ama chunga kipa thu iphong uvin, Pathen in phatthei boh intin, tuin abana hi houlimna phat ihung che diu ahitan. Houlimna hi kei hung vel din talouvin aban banin hung kilha jing uvin lang na. Phat hi aganna thei jep in natol utin. Insung mite, amasapen in insung mite houlimna phat hin lauvin lang, aban le anina a houbung te, village authority te hintin, Miss Lhingkhonem Deilhen apinu amaho cheng chu houlimna aban banan hung kitol diu hintin. Tuin amasapen a dingin houlimna insung mite hin lahpeh teleu chun kipa um inte. Hello, hello. Amasapen in, tu jingkah chan geiya kin gonte ho adam lai chengin lolhing tah a, phatbul tah a eipui lhung jeh uvin Pa Pathen thangvahna kape masapen in, sei ding jong kiphat lam a um tan, houlim jong tamtah a um tan. Kachanu Nemdeilhen, aleiset hinkho aumlou ni a pat in, tuni kho chan geiyin, khosung vangkhojol mite hihen lang, houbung mite hijongle, nei ngailutna ho, nei khohsahna ho, keiho chan dia lom hoi hilou, ngailutna te ho nei chan ho hi, imachan jong lesahna ding kanei pouvin, Pathen in khosung mi, houbung mi, hichan geiya eingailu, houbung le khosung hi phatthei boh hen ti bou hi Pathen koma kathumpi thei sun u chu ahin. Tuni kin gon hi lhasetah a houlim ding jong ahipon, kipah tah a houlim ding jong ahi kit jep pon. Hah chu ahah thouvin, athoh hah in, ahinlah mipi mel, houbung mipi mel, khosung mipi mel, chukit le heng le koma sopi u le nao, pi le pu, nu le pa hung kalsong ho jouse mel hi imu teng le, puldouna, lhasetna ho hi akihaimil in, Pathen mapuina akichangin. Ahinlah, changval a umkom, ahilou ahile, munthip lah a umkom ho teng le hin, mihem hina in, geldohna le lunghel lhasetnan akidim jin. Ahin, tuni kho hi puldou kilhepna ding le lhaset banna dinga hi, hiche kin gon kigong ahi jeh in, kei insung mi hina kiti mai le, ka u te ka chunga tamtah um jongle, hitobang mitsin khojinna hi, kei insung ngeingei, kei cha chung ngeingei a lhung ahi jeh a chu, keiin phat kahin lah masah pen ahin, lhasetna chunga, ahilou ahile, mitsin khojinna chunga, dana chunga, ngailutna te ho, khosung mi, houbung mi, chule keng le koma sopi u le nao ho jouse a kona ngailutna kamu hi vangpha kakisauvin, chukit le kipa um jong kasan. Tuni kho a pat hin, keiho jong kilhem ung ting, puldou bang uving kating, Pathen kom joh a lhamonna le ngailutna te ho hi kilamdot in kilampui uvinge ti hi tahsanna le kinepna neipuma hiche lhansong hi, molchom tah hijongle kahin bol u ahin. Tuni phatna hung kalsong, khosung mi tilouva jong, hing le koma, Nemdei lhen dinga api apu hihen lang, kei dinga kasopi ku kanao hihen lang, loi le pai, kin gon hepha chana eingailu a hung kalsong ho jouse, nachung cheh uva kipah thu kaga seiyin, chukit le, tuni kin gon, khonung chan geiya mu thei ding le vetdoh thei dinga kachanu Nemdei lhen kin gon chaina pen ahi ti melchih jingna dinga videographer media, RB Media te jong katepna banga ngailu tah a, khohsah tah a, coverage neihung bolpeh jeh uvin jong nangho chunga kipah thu insung thalheng in kahin phong kit in ahi. Program lhumkeiya kipah tah a ijao uva, thanom tah a ijao uva, lunghel lhaset ho hi leiset mihem hina a um mong jongle, nangho jal a, mipi jal a, houbung mipi jal a, khosung mipi jal a, chule Pathen jal a, haimil a kaum uva, chukit le kasuhmil uva, mailam hinkho a pan nasatah a kalah theina diu hi houbung mipin jong neithumpeh uvin lang neitaopeh jouvin tia, kahung seidoh nom jeh a chu kahung din masah pen ahin, ipi hile, sei ding sah ding tamtah um jongle, khatvei a hin seithem lou, bolthem lou kihi jeh in, akisei chai, akitong chai jou pon. Kipa vetsahna in imacha, kipa thilpeh in jong amit akip, amichang in jong lethuhna kanei jou pouvin, neh ding don ding jo khamkham a, thei khamkham a hung kigong ho jouse hi program chaichan imu uva, ichanu, itunu, inaonu, isopinu, kachanu Nemdei lhen mel a kipah tah a, ineh uva, idon uva, hiche kin gon hi lolhing tah a ichai diu ahi ti jong hi mipi kaga temnomna jeh a kahin sei ahin, seikhel seival aum ahile Pathen min in kingaidam ute, kakipah e, kei chan phat chan chu tante. Kipa um e, ti jeng kating. Nu le pa te ho hen lang, loi le pai, numei chapang ho jouse jongle, Deilhen chungchang a, Deilhen lhantop kisemna a, angailu a hung kalsong ho jouse, insung mi thalheng in kakipana jal in kajana salam kahin bol in ahi. Tuni hin kaseinom tamtah um jongle, tamtah seipong kating, kaga seidoh nom pen chu ahile, hiche insunga vangsetna lhunna chunga hin, tuni hi lhasetna kaka nikho joh hitalouvin, kipana lang joh a, san ding langa kagel tah jeh in kipa thu neokhat kasei nom in, hiche kipa thu kaseina ding ahin, Mongkot khopi haosa ho, kitup jal le haosa ho, chihthei jal le houbung kitup jal, houbung phatna jal in, keiho hin, maimo luhel le molpho luhel a kaumdoh nau chunga hin, Mongkot khopi nu le pa te ho jouse, khosung mi hen lang, houbung sung jongle kipa thu gaphongdoh nom in, hiche bana gaseidoh nom chu ahile, tuni hin adeh in keiho insung nga jong, Deilhen nu le pa, Kaiseh le Thithem hi kaga hetsah nom le kaga sei nom chu, insunga seithei jongle mipi lah a gaseidoh nom chu ahile, tuni hin Pathen hi mi jousen ahen, ahivangin mi jousen anei thei pon. Chule mi jousen lhamonna thu asei thei jin, ahivangin lhamonna kiti hi mi a kona lah thei ahipon, eima kipehdoh ngai jin. Hijeh in nangni nupa jong, kanaote ni jong kapachatna mama chu Pathen nahet hon maimai in kahepon, Pathen nanei hon kamu jeh in, hijeh in tuni hin Pathen nanei hon nahi, nalhasu hon lou dingin, hiche nalungmonna hon dinga ithei khamkham uva kingailutna jal a lhan iga chei u, iga cheimo jeh hi, nangni kilhamonna dinga kibol ahin, mabana lhahdah na nanei hon lou a chana kilhamon hon a, Mongkot khosunga hi Thithem jong Mongkot khopi chanu ahin, Kaiseh jong Mongkot khopi ma papa ahin, mabana khosunga, houbung sunga iti pan kalah hon nam ti hi nangnin nakigel khoh hon a, iti ham, lhadahna neilouva mabana pan hala ana lah hon hi katemna nom ahi. Chule mabana khosung thudol a, khosunga jong Mongkot khopi hi kavet dan a ka-eng ham lou helin, Pathen hi thilhan jong ahen, ahivangin thilhan jong, thilhan Pathen aneipon, mi jong tamtah in Pathen ahen, Pathen aneipon. Mongkot khopi hi Pathen ahet maimai louvin, Pathen neiya kamu jeh in, houbung sung hihen lang khosung sung hijongle, Pathen nei kho a cheng kahi nau le, Pathen nei kho houbunga um kahi nau, Pathen neite kho chanu katoupha nau hi kakipana kaga phongdoh in ahi. Hijeh chun achaina dinga Nemdeilhen ngailu a lhilong jouse alhilon abanna dinga hiche song hi kilungmonna dinga ibol u ahijeh in, mabanin lungmonna nei cheh hitiuvin, insung mi Nemdeilhen, nu le pa insung mi jouse hen lang, ahilouleh api apu, ahilouleh a u anao jouse, insung mi mai hilouva, Nemdeilhen ngailu a jousen, hiche hi lhamonna ikinei diu hi kaga temna nom ahi. Chan chu ga seidoh hen lang, Mongkot khosung hen lang, ahilou ahile nu le pa hung kikhom jouse, Nemdeilhen ngailu a hung kalsong jouse, tua pat in Pathen in lungmonna eipeh tauhen lang, Pathen in imasang uva phatthei eiboh peh jou tauhen ti ga phondoh nom ahi. Chan chu ga seidoh thei in kakipah e. Kei hung dingin katin, masapen in tungkah phat hoi phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in, chukit le houbung sunga deacon board ho le insung mite hon program hung kisem chanu Nemdeilhen lhansong donna hung kisemna chunga hung pang houbung mipite ho jouse ahin, sah le sah le lhanga kona hung kalsong ho jouse houbung minin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Aban kitna kamasanga ding hon jong asei tan, tuni khoa song idopeh nu chanu Nemdeilhen ama dinga hi kin achaini ahitan, kin achaini ahitah toh kilhonin ilunghempina ho jong hi, tuni khoa, kin chaina ahitah toh kilhonin maban joh a puldouna haiya, chukit le lunghempina ho haiya mabana Pathen thu lam le, chutah le tahsa le lhagao a pan athah beh a la ding, chukit le pan la thah dingin ikitem soh kei kit uvin. Chutoh kilhonin tuni khon, houbung in jong, ichanu itah Nemdeilhen songdonna ahin, kin chaina ahitah toh kilhon hin, insung mite ho jong, mabana taona lama hin, pan thei chana hung kipanga, taona lama hin hung kikop jingin tin ti chu kaseidoh nom ahin, hiche lhon chun, tuni khon houbung in jong, ichanu itah Nemdeilhen songdonna kin a hin bolpeh thei dang imacha jong akinei pon, hijongle hiche envelope khat hung kigongin hiche hi adong lai khat suhna vahna a pan khah le tin, hiche hi insung mite ho peh ding akingaito in, hiche hi insung bepa in hung lahpeh u le kipa um inte. Hiche chu tuni khoa houbung mina ibolpeh thei u ahin, seima bangin Pathen in eimapui uvin tin, Nemdeilhen chungchanga tuni chan geiya ihung chena ho ahin, ihung kisahboina ho ahin, program in tolna ho ahin, suhkhel bolkhel ahilouleh insung mite deilou lama houbung in thil akibol khah uma jongle, hiche jong chu ngaidam ahung kithum kit in, ipi hile, tuni khoa, tu jingkah phatna houbung in jong hichan chan pan hung kilahna chunga hin, mabana jong hi, houbung mipite hon Nemdeilhen insung mite ahin, lhamonna dihtah Pathen in ahin peh uva, mabana jong tahsa le lhagao a pan nasatah ahin lah theina diuvin, itaonau, ichang taonau hen lang, ihon taonau hijongle kop jing ute ti chu achaina kahin seinom in tin, seikhel seival uma le kingaidam ute, kipah e. Jingkah pha eipeuva Pathen thangvah in um hen. Tabang hi, Hoi jouse kimu kei chun pung 7 lang hi dem ti ken. Pung 6 min kamai hung kaphit lou lai. Hung kilih ro jeng kai bou vin. Ahin kipa umin hiva hin. Hiva hin program hi alamdang khat hung um deu ding ahin. Ajeh chu pute phat jao pu ti hi. Along chunga puten kasei u ahitai na. Amin punu, amin pupa hi dei tai tunia hi. Chulai chu nahin hetthem diu khat na chu kahin sei hin tin. Chukit le, authority hi adang jong pe ding kati le, koima helou hi. Tuni hi authority in emergency meeting khat akikou in na. Khopi hi bona kihou diu ahi jeh in. Koiman mo het behseh lou ding a chu keima hung mo ding ding kahi tan e. Chu kihetthem diu hin tin, chukit jongle, chi tunu hi chungchang ahi jeh in themcha khat kasei nom in. Authority hina kasei ding chu ahin, katute ahi jeh a chu koi chom ahipon, lhanmol thu hi themkhat kasei nom e. Lhanmol hi aum changin vana po ding la ahipon, lentah tah ibol jou kei uvin, golvei lha ding khat in aum in. Hiche hi apam line ho ahi jeh a hi kihoi dam, aban sese hi ipi na ngaito u ham, hiti changchang hi ahi ahile chun in a kisem phalou ham ti e kei a. Authority hina kasei hiche o. Ajeh chu akipe khu feet 2. Natoh u hi feet 4. Tuti ahile chun feet 2 nagu beu ahi jeh in. Ahoi jeh chu phachom hom jong kahe. Vana po ding chu. Ahinla kum 50 lha, kum 80 sung ho kahin sap jou le lhing lou ive. Chuchu hethem u te tina kasei. Noi lang jong khu hi ding ahin na. Ahin, chulang pa chu thil chom in um tan tin. Ache dan kasei ahin. Kei hi kasei le, ahi ding pa khu kasei a le min angai angai da ahi, ahivang ahi pa kasei o. Hiche katunu chungchang ahi a kasei thu ahi bou hiche. Midang lhanmol a chu kana sei kha lou hile. Katunu chung ahi a chu kasei. Ipi nam iti ahile tua jong hi katunu ahi ve leu chun. Akipe hi feet 2 hin, akibol hi feet 3 val le, feet 4 ti taute na. Avana le kipuchom lou ding khat in. Ahivang kilo dam, apam lhai jeh in, na kingaidam soh kei tauvin. Tua kipatsa vang feet 2 aval a le action kila ding ti chu e. Kon alhan jong mo sem sem pou te khat te ho isem uva le alhan jong khu neo cha cha. Ata tu ding khat bep bep khu feet 1 square ho um khat khu kisem leu chun hoilou dam. Ti ahi na. Chuchu ahin. Kama ahipon, anei ho ihiuvin na. Keihon kaphal, authority in kaphal vang uvin, aneina ho nei jeh uva chu aman dan them uvin. Ti thu ahi. Chule kum 40 lang ho kivuina ding nanei lou diu ahi. Keiho chang chu na hung chang uving e ti e. Chuchu hi chu kihet jep angai ti thu a kasei o. Tabang khat hin tin, ipi hijongle, authority khat hina kadinna kasei thu ahin. Chukit le kasei nom khat kit chu, tu chunga ithi dan u thusim hi, neocha hi abangin, chalampai ti tabang khat agel e na, kum lhinglou ati. Chule ha boi ni boi uvin e. Chi thusim themkhat kasei nom e bou e. Tesa hon, eihon tua chalampai tiu hen. Tesa hon chun bolampai tiu he o. Kikhi e. Ipi a bolampai kiti ham tile, anu apa ni phat lou na ho chu aphu hung kila na mun ahi ti a chu min guhthim a vui mang e. Hiche dan hilou ahi. Ani chen u ahi. Ipu teuvin ipi ani hou uvam tile, Lord Shiva ani tiu pa, thilha doibom chu ani hou u ahi o. Hiche va chu ipi um ham tile, aphalou pa chu bong in ahung nung pen in, chukit le uichan ahung nung pen in, genchan apeng e tiu e. Pathen michonpha, Pathen he ho chu, mihem mama in ahung nung pen e. Akiti jin hiche bolampai pa hi aum mai le pap jouse kikoh tai. Tina guhthim cha khat a vui doh u ahi o. Chuchu ahi bou ve. Dan ahipoi, custom ichepiu ahipoi. Anit nu ahi, salnit kiti tabang a hon a, anit nu ahi ti chu kasei nom e. Tabang khat chu ahin, ipi hijongle, kipa umin, hitabang a hi, katunu chunga hi, angailu lou nam pouvin. Chukit jongle, alungset lou nam pouvin, Anu apa sanga ngailu hi tamjo ding ama hi. Anu apa sanga kangailut jong kahe he kei le api, amin punu didi hin na. Hitabang a, ajeh chu kei hin ahinlal jeh chu kangaidam ahin, amel hoi ta kalungset ahipoi. Ahinlal behseh jeh chu kangailut jep tina ahi ne. Chuchu hintin, ipi hijongle tuchua hi, a program asem u chu kavet, jingkah na be pa ning pin kavet na kahile. Hiche hi adih nai, apute thu jong chu, apute chu alung chunga kasei u ahitai na. Chulhana chun amin punu mong mong chu naseisah lou le hithei lou e kati e. Amaho jong nei koikhel khel nauvin. Nopmo vang sa hih uvin. Tu chunga hi apute authority a vang chu hithei ding ahi. Lhanmol tu hi authority ahin, phungpi haosa ahi jin na. Availhahna khat chu seitei ding ahi. Ahin apute chu nalung chunga kasei u ahitai ti chu jingkah a one, two, three a kakihou chai nau ahin. Hiche a chun kah u hintin, nopmo nasa hih uvin program asuboi e niti hih be uvin. Asem kona chu pute chu alou thei lou heta jaosah u hin. Kakipah thouthou e program sem ho jong na. Apute ahin hagel doh uvin. Apinu chu tu chunga vang hi apute sanga chu apinu hi thupi jo ding asei momo ding ahi. Alhiso le chun simlou hi kit ding ahin, kipah tah a asei ding ahi. Hiche chu ahet jing na kibol doh ahi jin na. Tabang khat hi, hiche chu hetthem ngai ahin tin. Chukit le, geldan mi hi mi kibang lou ahin. Ajeh a isei u, ipi ham, nao lampai, bu lampai kiti thusim kasei chu hiche chu hi. Anu le apa jong ipi tuti khenset behseh ahipon. Bong in jong tha hung pe, hung pu pe pon tin. Akhoh pon ahi. Katunu jong damsel in tin. Chukit jongle. Kakipana khat chu ipi ham tile thi ni hin itam khat na, khat na kasei na ahipon. Hilai mun a hin akivui ho jouse hi, ankote hintin, aji hintin, acha hintin, anu apa hijongle, kacha hi va kivui in, chukit le kaji hi va kivui e ti ding khu hi amo dalhah lou ding, ngailutna khat atum a nei kit ding ahi. Hiche hi mi jouse ahi. Hijeh chun, lhanmol kisem lo. Lhanmol kisem lo chu khu kingailutna jong ahi. Ihet ding khat u chu. Lhanmol hi bang loi khat in lhanmol holmo tamtah aum in e. Lhanmol hi ken kana khohsah masat pen a kaphondoh lou e. Khu kana sem vang chu, ana kipat til til ang chu lhanmol ding hoilai ham ti jong chu, mi ni doh vanga kasem e kati, ahivanga kathim vet chai ahitai. Ajeh chu kiphongdoh lou e na. Kiphongdoh nom behseh lou e. Hiche ahijeh chun, ipi hijongle. Leiset a khosung mi khat lhahsamna hijongle, ngailutna ponna nikho khat a umdoh ahi jeh in, Pathen in phatthei boh uvin tin, kingailutna jong hung chom in, atum in hung umdoh ben tin, ipi hijongle, chomkhat na authority sei ding dol tah hi hin tin hijongle, kei hin kasei le, apute toh kagan be lele in, kan kaimet ji ahin kingaithem u tin, authority hina kasei na chu hin tin, seikhel lam le, Pakai min in kingaidam u te. Tu jingkah phat hoi phat pha eipe uva, amasapen in Pathen thangvah in um hen lang. Katunu Nemdeilhen ngailua hung ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in. Tuni hi, tuni nikho hi din jong, din nom umlou tah, la sem hon, iti sei dam, manga mat dinga jong dei umlou tah ati ni, nikho chu ahi ti tin kakilah in kei hin. Hijongle, mihem ihi jeh uvin, thi ni, man ni, kipa nikho ho hi aumin. Hicheho chun eiphah kha u ahin, eiho insunga jong hin. Katunu Nemdeilhen chunga hin. Katunu Nemdeilhen hi amin kisem nia pat hin kakigel in. Thil hi tamtah kageldoh in. Mihem hina chun ahung len in, ahilouleh ahung khang len in. Ipi ti dem ti ho hi tamtah hi ilunggel a ana um in. Ahinla Pathen in adei a, ana kilah chu hitan tin, mihem hinan vang chun pohnat chu aum thou jin, eiho jouse jong thi ding chu ihi nauvin. Ahinla, abang chu teh thin tin, abang chu chapang a thin tin, abang chu khangdong lai tah thi hin tin. Tunin i tunu Nemdeilhen jong hi Pathen in adei a kilah tai tin lungmong jeng u hitin. Ahivangin la, mihem akihi jeh in, pohnat um jeh in, lunggel jat chom chom kigel jeh in. Thusei them jong chu kahi deh pon, tuni hin seida ding kati le, alung chunga jong sei nei ti, kasei ngah pon. Tuni chu seilou ding kati le, ama kin chaina hi jeh in, ding sei theilou sasa jongle, themkhat beh kasei ding hita kahung dindoh thu ahin. Tunin kathoh jou ji hih in, mihem hina in. Tudang jong kanei pon, Nemdeilhen, ama seh seh tua kanei ahin. Aman eidalhah ahi, kei jong lungthom hao kakisa lheh jengin. Ahinlah Pathen in, ti sanga hoijo le phajo a, lungngaito anei hinte ti chu, iseidoh nom uvin. Tunin, anu ate, apate ahin, ibonchauvin, lunglha pou tin, Pathen a kingai u hitin, lunghem tapou te ti chu kaseidoh nom ahin. Chuin kha phatna, nangho lah a, kadindoh a, chang khat chang ni jongle kasei thei jeh in, kipa thu kahin seiyin, kasei khel aum jongle nei ngaidam un lang kasei chan chu tante kakipah e. Kipa umin houlimna phatte ho chu abanban in ichai tauvin, houlimna in neipeh ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, tuin phat hin thum khat aum jeh in, ama chu phat ana peu hitin, Nu Lamnom in phat hin thum in, ama in phat hin lahpeh diuvin kahin teme. Kipa umin tu jingkah phat pha, phat hoi eipeh u Pathen chu amasan thangvah utin, tuni nikho hi igel a ahile, lhaset ni ahin, da ni ahin, kaiset le thi them in jong lhasetna, muisetna nanei lhon ding chu ginchat ahin, en jong ana toh kha, ana kitoh kha thil ngensen ahin. Kahung chun kavetna ahile kei jong nangho sangin kalhase jo in kiti le. Thil hi ingaito ahile thil tamtah aum jin. Nemdeilhen hi kana sei jin. Aneo a kipatna hi keiho kachate le kei insung mi hin, lungmonna a kana nei khat chapang ahin, kapa o kichai jou a hi Nemdeilhen ahung pengin. Hichea chun a u ten adon jin. Mi jousen jong mi koimacha deilou, koimacha ngailou ahinla, nangho hin nacha sin nasin thei uve nati u hi. Chuti mong mong ahin. Anu le apan jong ingailu uvin, Nemdeilhen jong ingailu uvin. Chuti na chung chun a hospital a aum chun, kei chu ipi ti ding ham kache le alel lheh in, kavet le kalhase in ahinla, anu le apan agih din eisol chun, ipi pi jongle in langa chomkhat kichol inge katin kache in, taona kamanpi in kabol thei dang imacha um hih in. Nao chu kavet da ahile kave lel lheh in. Atan chan a hi ka um in, ka pona lheh in. Tuni in, Deilhen in jong, na u te, na pi te, hin nunggel ta hih in lang, lungmong sel in che in ti hi kan vailhah nom ahi in, tu in imacha bol thei hih jong leng, Nemdeilhen mel a akichin uva, anupa uva, kin le dong aum a, chatam cha jong le, ana kiomna ding lhon ahi, bel neocha khat kan pe ding ahin tin, kaiseh le thithi min lungset tah in hiche hi, api le a u ten, ama mina nana kichin jing ding uva hi, kan pe nom hin tin, seikhel seival aum a le, Pathen minin kingaidam ute, hung kilah lhon u le. Nu Lamnom chunga kipa thu iphong uvin. Hetsah nom khat chu tunia hi nikho dang banga reception kibol lou ahin, inneite toh jong chun ana kihouvin, houbung lamkai ho kihou ni chun kiseiyin. Tou ding, tou lou ding thu hi akiseiyin ahile, inneite hin bol da jeng ute, tia chu amaho phatsahna chu hung kitou lou ahin, chule koitobang sah le lhang, sopi u le nao hung kalsong ho, reception pe nom, sum le pai pe nom ham, ahilou thil lolo pe nom a aum jongle, in langa inneite toh nana kijah to uva hita chu, nana pe jeng thei u ahi ti chu hetsahna kan bol hin tin, ti chu ahethem lou khat le ni um kha di jeh uva chu kan phondoh ahi e. Tuin abana che utin, tua hi special number Nu Singainu in Deilhen in ala ngainom chu ahin sah ding hin tin, hiche ahin sah sunga hi a insung mite mong mong ti tautin, ama Deilhen insung mite mong mong chun pahvui koina phat ahin nei kit diu ahi ti chu kan hetsah ahin tin, tuin vahchoi la sa dingin Nu Singainu phat kan pe e. Deium adam laiya ana la ngainom khat ahin, Napendong Melhoi ti la ahi e, hung sa. Abul in pan. O ka chun le sun nei sol lhon ta, ka natna ka thoh jou tapoi natin, ka sol ngam poi, ka vailhah ngam poi, ka nao ka itna lom lom e. Napendong melhoi ka vechim thei poi. Nang la tongdon thei la nahi tapoi. Khenna kol ni ahung sot tai. Lhau lha se pou te o bol lungmong che tan. I pu doctor in dam jou ponte, ahin ti chun o he ana ngei je o. O chung Pathen nei hin ve tevun, ka nao somai ka ve ngam poi. Napendong melhoi ka vechim thei poi. Nang la tongdon thei la nahi tapoi. Khenna kol ni ahung sot tai. Lhau lha se pou te o bol lungmong che tan. Na lom gol chengin themjil gamla, nang hoiya vaitham ma nahi hitai mo. Na lungtup cheng lunggel molso lou, kinepna cheng hoi ba hitam. Napendong melhoi ka vechim thei poi. Nang la tongdon thei la nahi tapoi. Khenna kol ni ahung sot tai. Lhau lha se pou te o bol lungmong che tan. Natoh ga cheng jong ahung lhung tai. Iti ding hitai mo lhau lha nung kum o. Ala chang chu ingai le, dip damdam aumin, lhaset set aumin. Puldou hahsa lheh jing ding ahin, dihnin neite ho dingin jong. Hijongle, vahchoi la ngaitah a in sah lhah peh u Nu Sengainu chunga kipa thu iphong kit uvin. Tuin phat chaina lang ihung mano diu ahitan. Vote of thanks sei dingin Pa Thonglal insung bepa ma phat kahin pe tan ahi. Kipa umin Pathen in program ipat uva kona achaina lam ihin puilhung tah jeh uvin, amasapen in ama ithangvah uvin ahi. Tuni nikho chanu deilhen program ahung kigot laiya, program te ho hi houbung te ho toh, Board of Deacon ho toh ana kisem khomin, chuni chunga hin amasapen in minister dingin Pastor pa hitobang phat pha le phat hoi ana kigel jing laiyin ama in jong aphat mun te ho hin lopi jiuvin, hitobang kin lopi tah te ho ichaipi jiuvin ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Houbung lamkai ho in, amaho in jong, amaho ana kitep ta dungjuiyin, program te ho isempeh nau chunga, amaho jouse chunga, Deacon Board ho chunga kipa thu isei uvin ahi. Chuna bana, thil le lo te ho, property te ho, bonchauva amaho in ihin pohdoh peh uva, houbung mipi te ho, chuna bana, lamkai ho in thil le lo ho jouse ihin pohdoh peh jal uvin, amaho chunga jong kipa thu isei kit uvin ahi. Thil chuna bana, abana in, hiche arrangement ho, thil jat chom chom ho hi, kingansena, scene arrangement hen lang, ipi hijongle, khanglai te ho in eihin mopoh peh jiuvin, khanglai te ho jouse chunga kipa thu isei kit uvin ahi. Chuna bana ahin, tuni jingkah a hin, insung mite ho hin, kipa thilpeh neocha cha kahin nei nom uvin, chuchu, mi unu, i unu hung dingdoh intin, ama in thilpeh te ho in neipeh uvin tin. Amasapen a dingin Pastor pu in, hiche in kisanpeh u le, deilhen mel a, chin jing diuvin, hiche hi in kisanpeh u le, kipa um inte. Abanin Pa Thonglen, ama hi aumpon, jou phat le na kipe dan tin, abanin Nu Singainu. Chan chu hi intin, tuni jingkah a pi le pu te ho, chuna bana houbung mi te ho jouse, sopi u le nao sah le lhanga hung kalsong ho jouse u, na phat mantam tah te ho nahin dalhah peh uva, hitibang program ma neihung panpi te ho jalin naboncha chung uva kipa thu kahin sei e ti hi, chaina keiya kahin seidoh hintin, kasei khel, kasei lhing le lou ma hi ang la, asei lhing e tai nakilah diu hi intin, tuni jingkah a keiman phat kahin lahna hichan chu tante, kakipah e. Kipa umin, tua hi phat chaina lang, phat chai taona hung hiding ahitan. Tu jingkah hi go le dai ahung ju in, hijongle Pathen in itaona te ho sangin, boina umlou hela phat ichai thei ho jeh in, kei jong Pathen chunga kipa thu kahin phongin. Tu jingkah a i program tolna sung uva bolkhel um a jongle Pathen mina nakingaidam diu ti chu, ngaidam kahin thum hintin. Tuin, chadonna le phat chai taona, Pa D Thangsei, Men Department Chairman in phat in neipeh uvin tin, tuni i program u achaina hung hiding ahitai. Taona kanei masangin, kahin hetsah nom chu, bepa le insung mi ho a kona ahin sei diu ham kati le ahin sei hih uvin, chadonna um ding ahin, chadonna ding mun hi ipotdoh teng le langa khu, bepa le chule insung mi hon hilai mun hi ti hi ina copy dungjui uva cha in donsoh kei diu ahi. Koitobang akiom pa don theilou um a jongle lunglhaisel a ikam ikihup thim beh uva in langa kise diu ahitai. Hichu mi jouse dinga hi akitoh chat kibol theilou ahi a chu na kahin sei e, Pathen henga kipa thu sei ute. Ka pau theng tah Hatchungnung hingjing hepa. Ka lennau leiset kana lhisonna mun jeng hijongle, tunin jong kana lhisonna mun chu avela ka tunu Nemdeilhen, ama lim le mel a ka mu thei lou diu hijongle, hiche cemetery mun ka lhun teng ama lungmitna ka mu jing theina diuvin, anu le apa le apa lente ho jouse, anu lente ho jousen lungthim gil tah in ahin gong uvin, deacon board toh, api apu te ho toh, thilgon tohgon ho jouse kahin gon nau hi mitna mu thei in program ho jong kichai thei kit tan, ka kipah uvin, na min loupi a kahin thangvah uvin kahi. Hiche song kitung hi avallut jouse a dinga Nemdeilhen geldohna le anu apa le api geldohna hijing hen tin avel in na koma kahung taovin kahi. Kipana jal in insung miten ahung kikhom ho jouse a dingin chatui ahin gong uvin, hiche chatui hi ka don teng le ka bonchauva dinga ka dam theinau, ka hat theinau hung hihen tia ka phat ho jouse u jong, hitobang thil ho jouse jong nangma khut thenga avel a hin lhangdoh kit in, ka kikhen kon uvin, ka Pakai Jesu Christa mina na koma kahung tao u ahi. Amen. Ka lenna gam